Тунтикунхи хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Тӳрӗ эфирта республика информаци кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Паянхи тӗп темӑсем. Республикӑра ҫӗкленекен ҫурт-йӗрӗн ҫурри хаклӑ мар тата пӗчӗк калӑпӑшлӑ хваттерсем пулмалла. Раҫҫейри ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсен команди Чӑваш Енре тренировкӑсем ирттерет. Ҫитес ҫул республикӑра Константин Иванов поэт ҫулталӑкӗ пулӗ. 2015 ҫул республикӑра Константин Васильевич Иванов ҫулталӑкӗ пулӗ. Кун пирки калакан хушӑва республика Пуҫлӑхӗ паян алӑ пуснӑ. Ҫитес ҫул вилӗмсӗр Нарспи авторӗ ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитет. Чӑваш поэчӗн ҫуралнӑ кунне халиччен те анлӑн паллӑ тума тӑрӑшнӑ. Ҫӗрҫулхине ЮНЕСКО тӗнче шайӗнчи уявсен йышне кӗртнӗ. Ҫитес ҫул та Чӑваш Енре, Пушкӑрт Республикинче тата чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан ытти тӑрӑхра мероприятисем чылай пулӗҫ. Ҫакӑ ҫутӑ тӗнчере вӑйли ҫук та этемрен, ҫӗрсем ҫинче, шыв ҫинче хуҫа пулса вӑл тӑрать тесе каланӑ сӑмахсем. Эпир вӗсене шкулта вӗренетпӗр те пӗтӗм хамӑрӑн пурнӑҫ тӑршшӗпех, ӗмӗр тӑршшӗпех хамӑрӑн асра, чӗресенче тытса упраса малалла утатпӑр. Эпир Пушкӑрт Республикипе, Тутар Республикипе тачӑ ҫыхӑнса ҫак 125 ҫул тултарнине, Константин Иванов тултарнине халалланӑ мероприятисен планне хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Кашни республикӑра пурӑнакан ҫын ҫак мероприятисене ирттерме, вӗсене хатӗрлеме хутшӑнасса эпир шанса кӗтсе тӑратпӑр. Раҫҫей ҫемйисем валли Кил-ҫурт федераци программипе 2017 ҫулччен хушма 210 пин тӑваткал метр хваттер тумалла. Строительство тытӑмӗн аталанӑвӗ пирки паян правительство членӗсемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Республикӑри строительство тытӑмӗнче 3 пине яхӑн предприяти, унта 28 пин ҫын ӗҫлет. Пӗрремӗш ҫур ҫулти кӑтартусем тӑрӑх пӗлтӗрхинчен ытларах ҫурт-йӗр ҫӗкленӗ. Кирпӗч кӑларасси 40%, бетон раствор тӑвасси 12-18% ӳснӗ. Кӑҫалхи план 860 пин тӑваткал метр, 28 пин ҫын ҫӗнӗ хваттере куҫӗ. 6 пин ҫемьене патшалӑх пулӑшу парӗ. Пурӗ вара бюджет ҫак тытӑма 9 миллиард тенкӗ хывать. Шупашкарта вӑтамран пӗр тӑваткал метр хваттер 41-42 пин тенкӗ тӑрать. Ку республикипе чи хакли. Пӗлтӗртенпе ӳсӗм 5%. Мӗнпур ҫурт-йӗрӗн ҫурри эконом-класлӑ пулмалла, патшалӑх ҫакӑн пек тӗллев лартать. 2017 ҫулхи утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне ятарлӑ программӑпа хушма 210 пин тӑваткал метр ҫурт-йӗр тумалла. Ку хака чарса лартма тивӗҫ. Паян республикӑра пурӑнакансем хушшинче Мускава ытти региона тухса ҫӳрекен йышлӑ. Чӑвашсене шӑпах лайӑх строительсем пулнипе хаклаҫҫӗ. Михаил Игнатьев вӗсене регионта хӑварма тӑрӑшмаллине каларӗ. Ку тытӑмра ӗҫ укҫи аван, анчах ун пирки информаци ҫителӗксӗр. Ларура ҫавӑн пекех кивӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси пирки те сӑмах хускатрӗҫ. Малашне юсав укҫи ҫӗнӗ мелпе пуҫтарӑнӗ, квитанцисенче уйрӑм хисеп пулӗ. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 28-мӗшӗччен вара укҫа-тенке мӗнле мелпе пухса пырассине палӑртмалла. Пӗрремӗш мел – ҫуртра пурӑнакансем уйрӑм счет уҫаҫҫӗ. Тепӗр мел – регионти оператора куҫарса параҫҫӗ. Кун пек чухне хӑш ҫурта хӑҫан юсассине оператор палӑртӗ. Республикӑра пурӑнакансен ҫурри йышӑну тунӑ ӗнтӗ, 97 проценчӗ регионти оператора суйласа илнӗ. Кӑҫал республикипе 500 ытла ҫурта тӗпрен юсамалла. Анчах тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрне ҫак йышран кӑларма тивнӗ. Калӑпӑр, вуннӑшӗ пирки нумай хваттерлӗ теме йывӑртарах, вӗсем икӗ хваттерлӗ ҫуртсем. Тепӗр ҫӗртре вара ӗҫсене тунӑ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Трофимова, Сергей Рябчиков. Чӳречесенчен ӳксе аманнӑ тата пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсем чылай кӑҫал. Ачасем хушшинче пулакан инкексене тата вӗсене асӑрхаттармалли майсене паян тӗрлӗ тытӑмри специалистсем сӳтсе яврӗҫ. Ачасем пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ синкерлӗ тӗслӗхсене шута илсе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче асӑрхаттаруллӑ статьясем кун ҫути курчӗҫ. Чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн сыхӑ пулмалли ҫинчен ҫивӗч калаҫусем иртрӗҫ. Усси пур. Ҫакнашкал инкеклӗ лару-тӑруллӑ тӗслӗхсем икӗ хут чакрӗҫ. Чӑваш Республикинчи патшалӑх комитечӗн председателӗ Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫу тата ҫӗртме уйӑхӗсенче ултшар ача ҫуллен ӳксе пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Утӑ уйӑхӗнче ҫавнашкал виҫӗ тӗслӗхе ҫеҫ шута илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре. Тӗлне пурӗ 19 ача ҫуллен ӳксе аманнӑ. Сӑлтавӗсем тӗрлӗрен. Пӗри йывӑҫ ҫинчен ӳкнӗ, тепри вите тӑрринчен персе аннӑ. Ыттисем нумай хваттерлӗ ҫуртсенчен ӳксе шар курнӑ. Ҫичӗ ача шывра путса вилнӗ. Вӗсем шыва кӗме юраман кӳлӗсемпе ҫырмасенче алхаснӑ. Пиллӗкӗшӗ вутра ҫунса ашшӗпе амӑшӗсене тӑлӑха хӑварнӑ. 43 ача вара вилсе кайрӗҫ. Вырӑссем калаҫҫӗ ӗнтӗ на внешние причины тесе. Ку тӗрлӗ инкек-синкекрен ашшӗ-амӑшӗсем тимлӗ пулманнишӗн, хӑш чухне педагогсем те тимлӗ пулманнисем курса иртнисем пулса карӗҫ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерствин ӗҫченӗсем ҫакӑнпа ҫырлахасшӑн мар. Ачасене вӗсен ашшӗсемпе амӑшӗсем валли инкеке лекесрен асӑрхаттаракан ятарлӑ буклетсем салатма палӑртнӑ. Вӗсемпе ача лагерӗсенче, шкулсенче, поликлиникӑсенче паллашма пулӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Юлия Важенина, Андрей Спиридонов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен район ертӳҫисемпе видеоконференци ирттерет. Хальхинче ҫынсене патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи порталпа усӑ курма хӑнӑхтарассине, ҫырӑнтару тапхӑрӗ мӗнле иртнине тишкерчӗҫ. Ҫавӑн пекех республика Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен пулӑшу ыйтнӑ тӗслӗхсене тӗпчерӗҫ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ эрне тӑршшӗпех ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе тӗрлӗ районта пулнӑ май унта пурӑнакансен ыйтӑвӗсене уҫӑмлатрӗ. Калӑпӑр, Вӑрмарта тата ытти районта фанфуриксен ыйтӑвӗ ҫивӗч-ха. Аптекӑсем ҫаплах сутаҫҫӗ. Сӗт хакӗ йӳнелнишӗн ял халӑхӗ пӑшӑрханать. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗсен ҫак ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, 13 тенкӗ таран хӑпартма май тупмалла. Калӑпӑр, ир-ирех сӗт пухакансене тухса тӗрӗслемелле. Чӑваш таварне тивӗҫлӗ шайра сума суманни те республика Пуҫлӑхӗн кӑмӑлне хуҫнӑ. Вокзал, лавкка тата ытти халӑх йышлӑ ҫӳрекен ҫӗрте хамӑр тӑрӑхра кӑларнӑ тавара хастартарах сутмаллине палӑртрӗ вӑл. Кун йӗркинче тӗрлӗ ыйту. Сӑмахран, Украинӑран килекенсене ӗҫе вырнаҫтарассинчен пуҫласа патшалӑхӑн муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен пӗрлехи порталпа усӑ курма хӑнӑхтарасси таран. Тепӗр тӑватӑ ҫултан ҫак электрон порталпа усӑ куракансен йышӗ 70 процента ҫитмелле. Кӑҫал ку кӑтарту ҫавӑн ҫуррипе танлашмалла. Чӑваш Енре 68 пин ытла ҫын ҫак портала кӗрсе унӑн усӑлӑхне туйса илме пултарнӑ. Раҫҫейре ун пеккисем 9 миллион ытла. Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски, Пӑрачкав, Шӑмӑршӑ районӗсенче ҫак ҫӗнӗлӗхе алла илекенсем йышлӑрах. Анчах та Йӗпреҫпе Муркаш районӗсем тата Канаш хули ку енӗпе тухӑҫсӑр ӗҫленине те палӑртрӗҫ. Унта пурӑнакансем ҫак портал мӗнле ҫӑмӑллӑх панине илтмен те, специалистсем ҫителӗклӗ каласа паманнипе ҫеҫ ҫыхӑннӑ ку. Республикӑра пурӑнакансен информаци технологийӗсемпе тухӑҫлӑ усӑ курма вӗренмелле, хӑнӑхмалла. Ку вӑхӑта та укҫа-тенке те перекетлет, терӗ Михаил Игнатьев. Ҫырӑнтару кампанийӗ кӑҫал Раҫҫей почтине хаҫат-журналсене турттарма субсиди уйӑрманнипе кӑткӑсланнӑ. Ҫавӑнпа та пичет кӑларӑмӗсен хакӗсем самай ӳснӗ. Ҫапах та вӗсем хӑйсен вулаканӗсене ҫухатман. Ытларах альтернатива меслечӗпе усӑ курнине пула. Хаҫат-журнала ҫырӑннӑ организаци редакцие хӑй килсе илет е Чӑвашпотребсоюз лавккисем валеҫеҫҫӗ. Йӗпреҫ, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар райхаҫачӗсем хӑйсен тиражне ӳстерме те пултарнӑ. Канаш, Элӗк, Пӑрачкав, Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Улатӑр район хаҫачӗсен редакцийӗсем вара вулакансен йышне палӑрмалла ҫухатнӑ. Редакцисем ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри – электронлӑ ҫырӑнтару. Республика Пуҫлӑхӗн администрацине ҫырса пулӑшу ыйтакансем иртнӗ ҫулхипе танлаштарсан 55% нумайланнӑ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, строительство, ҫулсен юсавсӑрлӑхӗ, суту-илӳ тытӑмӗ енӗпе ыйтусем нумай. Вӗсен ытларах пайне, паллах, муниципалитет шайӗнче татса пама пулать. Ҫавӑнпа ӳлӗмрен вӗсене пур енлӗн шута илмеллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ячӗшӗн ҫеҫ хуравласа ҫырусем ҫырма пӑрахмалла терӗ вӑл. Регина Кубайкина, Антон Вовк, Республика. Вырсарни кун Канаш хули хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Канаш хули вырӑнӗнче 122 ҫул каялла Шӑхран чукун ҫул станцийӗ пулнӑ. 1925 ҫулта Канаш ят йышӑннӑ. Апла пулин те паян республикӑн чукун ҫул хули пек паллӑ вӑл. Хулара канмалли кунсенче чылай мероприяти иртрӗ. Вӑл шутра конкурссемпе вӑйӑсем, концертсем. Чӑваш Енре ирӗклӗ майпа кӗрешекен хӗрсен тренировкисем иртеҫҫӗ. Унта тӗрлӗ регионти утмӑла яхӑн спортсмен хутшӑнать. Сборсем ҫурла уйӑхӗн саккӑрмӗшӗччен шурӑ чулсем сывлӑха ҫирӗплетмелли центрта пыраҫҫӗ. Чӑваш Республикинче ирӗклӗ кӗрешӳ ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан спорт тӗсӗсен йышӗнче. Шупашкарта Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Авӑн уйӑхӗнче ҫӗршыв кубокӗ пулӗ. Пӗрлештернӗ командӑн вӗрентӳпе тренировка сборӗ вара пирӗн республикӑра пӗрремӗш хут иртет. Унта тӗрлӗ регионти 10-16 ҫулсенчи 60 спортсмен хутшӑнать. Куллен пилӗк тренер ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшать. Марина Шишкина тата Пекин Олимпиадин кӗмӗл призерӗ Алена Карташова мастер-классем ирттереҫҫӗ. Ҫак сбор хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн спортсменсем тӗрлӗ енлӗ спорт мероприятийӗсене хутшӑнӗҫ. Сентябрь уйӑхӗнче иртет пирӗн Атӑл тӑрӑхӗнчи чемпионат. Ҫамрӑксем хушшинче ҫак чемпионата хутшӑнма пултарӗҫ пирӗн Чӑваш Республикинчен те Чӑваш Республикинчи спортсменсем, ҫакӑнта хутшӑнаканнисем. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек сбор вӑл пирӗншӗн питӗ кирлӗ сбор. Ҫавӑнпа та малашне те ҫакӑн пек сборсем иртессе эпир шанса тӑратпӑр. Хӗрсен кун йӗркине усӑллӑ ҫеҫ мар, интереслӗ те тума тӑрӑшнӑ. Тренировкӑсем акӑ залта ҫеҫ мар, Атӑл хӗрринче те иртеҫҫӗ. Эпӗ ку сборсене оцениваю, ну, сӗре лайӑх. Пире кунта килӗшет. Ку сборсем Чӑваш Енче пӗрремӗш хут иртеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, мӗнле калас, питӗ лайӑх тренерсем лайӑх тренироваться тӑваҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ те пире туса панӑ пекех. Ӑшӑ тренироваться та тӑватпӑр, канма та вӑхӑт пур, йӑлтах тӑватпӑр, шыва та кӗретпӗр. Кавир ҫинче вӗсем тупӑшуҫӑсем пулсан, ытти вӑхӑтра вара туссем. Хӗрсем хаваспах бассейнра чӑмпӑлтатма, пушӑ вӑхӑтра юрӑ шӑрантарма та ӗлкӗреҫҫӗ. Со мной в темноте, летай, летай со мной, выход ищи. Там, где солнце не Ирӗклӗ кӗрешӳ федерацийӗ ҫакӑн йышши вӗрентӳпе тренировка сборӗсене малашне кашни ҫул ирттерме палӑртать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Екатерина Абрамова, Антон Вовк. Ҫурла уйӑхне сывлӑшпа десант ҫарӗн салтакӗсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Вӗсемшӗн вӑл ҫулталӑкри чи кӗтнӗ кун. Кӑвак беретсем е ҫунатлӑ пехота тӑшмана пӗрремӗш хирӗҫ тӑрать. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗнсӗр пуҫне никам та мар каларӑша мала хурса пурӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче сывлӑшпа десант ҫарӗ йӗркеленнӗ. Халӑхра ӑна Ваҫлей Печин ҫарӗ тесе те калаҫҫӗ. Хӗсметре пулнӑ каччӑсем хӑюлӑхпа, хӑрушсӑрлӑхпа уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Сывлӑшпа десант ҫарӗн кунне кӑҫал та пысӑк сулӑмпа ирттерчӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре кӑвак беретсем тата ҫар тумӗллӗ ҫынсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Вӗсем кунта Ҫӗнтерӳ паркӗнчи Мухтав монуменчӗ умне чечек ҫыххи хунӑ хыҫҫӑн килчӗҫ. Паттӑрсене ҫак кун республика Пуҫлӑхӗ саламларӗ. Владимир Михайлов ӳссе ҫитсен мӑнукӗ те десантник пуласса шанать. Шкулта вӗреннӗ чухнех пӗрремӗш десантсене курсассӑн, форма курсассӑн ҫав романтика текен япалакка, наверное, вӑл чуна кӗрсе юлнӑ. Ҫавӑнпа та шкулта вӗренсе пӗтерсессӗн пӗр шутпа сикнӗ. Кайран вара десантник пулма тивӗҫлӗ пулнӑ. Афганистана служить тунӑ. Чӑвашран нумай ачасем пулнӑ пӗрле служить тунӑ ачасем. Паянхи куна та пӗр-пӗринпе тӗл пулатпӑр. Бывший Советский Союз ачасемпе те калаҫатпӑр, пӗр-пӗрне паян кун та манмасӑр асилетпӗр пӗрле служить тунисене. Сывлӑшпа десант ҫарне лекме ачаранах ӗмӗтленнӗ вӗсем. Ҫавӑнпа десантниксене хатӗрлекен дивизи чӑн-чӑн арҫынсен шкулӗ теҫҫӗ. Шкулта вӗреннӗ чухне ҫынсене пӑхнӑ, салтакран килеҫ, ВДВ, форма илемлӗ. Эпир те ҫавӑн пирки шутланӑ, ВДВа лекесшӗн пулнӑ. Ҫавна лекрӗмӗр. Ҫавӑнпа кӑмӑллакаци пире, унччен кӑмӑллакаци пире. Сывлӑшпа десант ҫарӗн кунӗнче арҫынсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Пӗчӗкскерсем вӗсен паттӑрлӑхӗнчен, хӑрушсӑрлӑхӗнчен тӗлӗнсе куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Регина Губайкина, Антон Вовк, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.